السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في la partie الثانية من ال formation ديال ال Windows Server 2008. Alors في ال partie الاولى كنا هضرنا على l'introduction على هاد ال formation. Après شفنا les différentes versions de Windows 2008 Server وشفنا les tâches d'un administrateur réseau، يعني اش كيدير l'administrateur réseau في واحد l'architecture client serveur. و après شفنا les types de serveurs، هضرنا عليهم théoriquement. عندنا كاين بزاف ديال les types de serveurs، انا حاولت نعطيكم غير بعض من داك les types، يعني من بعض les serveurs اللي كاين تستعملوا في les entreprises ولا les sociétés. واليوم ان شاء الله غنشوفوا les phases d'installation de Windows Server 2008. اغلبية الناس في ال groupe ديالنا اللي هو technique en maintenance réseau informatique sur Facebook كيعرفوا l'installation. انا اليوم حاولت انني الناس ديال première année انهم يشوفوا عاوتاني les phases d'installation اللي باقيين في الاول وباقي débutants وغيعطلوا عليه كذلك في ال deuxième année ديالهم ان شاء الله بحول الله، انهم يزيدوا يضبطوا هاد les phases d'installation de Windows Server 2008. Alors انا déjà صوبت واحد ال fichier Word اللي هو هذا فيه les phases، نهضروا عليهم théoriquement و après غادي نخرجوا بواحد النتيجة لانه انكم غتفهموا هاد les étapes exactes. Alors l'installation de Windows Server 2008 32 bits. Introduction. L'installation la plus simple consiste à utiliser le CD-ROM ou une image ISO de Windows Server 2008. Il faut alors régler le BIOS de serveur pour que le démarrage s'effectue d'abord sur le CD-ROM, puis sur le disque système. Pour des raisons de sécurité, il convient après l'installation de remettre la séquence de boot avec un démarrage uniquement sur le disque système ainsi qu'un mot de passe d'accès au BIOS. Alors en réalité, اننا كنديروا l'installation ديال Windows Server 2008 بواحد ال CD. يعني كنانسيريو le CD، كندخلوا لل BIOS وكان نديروا ال boot، كنبوتيو بال CD-ROM باش une fois كيبغي démarrer ال serveur ديالنا انه كيمشي كيدير اول حاجة كتكون هي ال BIOS. Alors basic input output system، وكيكون ال POST يعني la vérification power on self test، وكتكون la vérification ديال ال matériel et cetera. Après mais في ال BIOS كيشوف باش غاي exécuter ال démarrage، واش غاي exécuter ب un USB ولا ب disque dur ولا بال CD-ROM. Alors حنا كنريغلو ال BIOS كنقادوه على انه يديماري بال CD. Alors une fois كيبغي démarrer كيمشي يشوف واش كاين في ال lecteur شي CD. Alors ملي كيلقى واحد السي دي كيديماري بال contenu ديالو، داك ال contenu كيكون هما des fichiers système ديال ال Windows Server 2008 باش كيكون l'installation ديال هاد ال Windows. حنايا بالنسبة لل virtuel اننا كنخدموا l'image ديال هاد ال Windows، يعني ما كنخدموش ال Windows complète ولكن غير des images اللي هما بحال اللي يمكننا نقولوا انها ال Windows compressé بهاد l'extension point ISO. عليها فين كنستعملوها حنايا في ال virtuel وما كتاخذناش واحد l'espace كبير من disque dur. Alors باش جينا انستالي Windows يعني بال CD Windows اللي ماشي image، يعني اللي كتانستالي في les serveurs انستاليوها في ال virtuel راه ما غيكفيناش l'espace وما غادوزناش l'installation. Alors l'ISO كيخلي ان داك les fichiers système يكونوا بحال les compressés وعليها كنستعملوهم في ال virtuel. Alors حنا دائما كنخدموا بال virtuel، يعني ما يمكنناش يمكننا ان ماشي ما يمكنش كاع، ولكن غير الامكانية ما كايناش. Alors كما قلنا انه كنريغلو ال BIOS باش كنديماريو من ال CD-ROM وكيبدا l'installation. بالنسبة لل virtuel كنحاولوا اننا نتيليشارجيو واحد l'image ISO، و déjà اني داير le lien ديالها في ال groupe sur Facebook. Alors اللي بغى l'image راه كيطلبها sur groupe وراني كنحطها له sur un commentaire. Alors l'installation، نبداو في l'installation de Windows Server 2008 32 bits كتبدا بهاد المرحلة. Windows Server 2008 va chercher les fichiers d'installation vers votre serveur. Vous devriez apercevoir un message indiquant ce chargement. Windows is a loading files. Alors هنايا كيبدا كيدير le chargement ديال داك ال système، كيجمع داك les fichiers système. المرحلة الموالية واللي هي la sélection des paramètres de langue, le format d'heure et de monnaie ainsi que le format de clavier. Dans notre cas, يعني في le cas ديالنا, ces paramètres sont: langue à installer français, format de l'heure et de la monnaie français France, clavier ou méthode d'entrée français. Une fois les paramètres renseignés, cliquez sur suivant. Alors غير كنساليو من يعني كنديروا هاد les paramètres، كندخلوا langue français، كندخلوا كما هو واضح هنا في الصوره، ال format ديال l'heure غتكون en français، ال clavier يعني حتى هي en français. Après كنديروا suivant. مور هاد l'étape كندير cliquer sur installer pour démarrer l'installation de Windows Server 2008. كتطلع لي هاد l'étape هادي، كنبرك على installer. L'étape الموالية, dans cette étape, on va d'entrer la clé de produit pour l'activation de Windows Server 2008. Si on n'a pas la clé de produit, on va suivre cette étape et on clique sur suivant, puis une fenêtre contient d'un message d'acheter une autre édition de Windows. Cliquez sur non pour choisir n'importe quelle version pour l'installation de Windows Server 2008 et après cocher la case qui contient le message j'ai sélectionné l'édition de Windows que j'ai acheté puis cliquer sur suivant. Alors في هاد l'étape، الاغلبية ديال الناس ملي كيكونوا كيديروا l'installation ديال Windows Server 2008 كيوصلوا لهاد l'étape وكيحصلوا. Alors كيطلب منه ال clé. كاين اللي كيكون عنده ال clé كيكتبو هنايا وكيدير suivant، كيكون ال clé d'activation. كاين اللي ما كيكونش عنده ال clé. Alors شنو هي الطريقه؟ يعني غنشرح شنو قلت هنايا. انك كدير suivant، تيطلع لنا واحد ال message اللي هو اللي كاين في الصورة الثانيه، l'image الثانيه. كندير non. هذا ال message كما قلنا هنايا هو انه كيعني كما قلنا: si on n'a pas le clé de produit, on va suivre cette étape et on clique sur suivant, puis une fenêtre contient un message d'acheter une autre édition de Windows. كيقول لك واش تاخذ une autre édition، كتقول له لا انا ما غن، كيقول لك واش تشريها، كتقول له لا. Après كتصدق في هاد ال fenêtre فيها كاع les versions ديال ال Windows Server اللي في هاد ال système هذا. كتكوشي نتايا على حساب ال besoin: standard، entreprise، data center، وعلى حساب l'installation minimale ولا complète. Après كتكوشي هاد la case اللي فيها j'ai sélectionné l'édition de Windows que j'ai achetée وعاد كدير suivant. يعني في الاول كدير suivant، ملي كيطلب منك ال clé suivant، كيطلع لك هاد ال message، كدير non، كيعطيك هاد l'étape هادي، كتعزل اي version بغيتي و après كتكوشي هاد la case كدير suivant. الا ما كوشيتيش ما يعطيك suivant، كتلقاها décochée suivant. خصك ضروري تكوشيها وكدير suivant وكدير للمرحلة المواليه. المرحلة الموالية هي ديال licence. Afin de pouvoir installer Windows Server 2008, vous devez accepter les termes de contrat de licence. Cochez la case j'accepte les termes de contrat de licence, puis cliquez sur suivant. Alors كنكوشي la case وكندير suivant. هاد l'étape, l'objectif de cet article est d'effectuer une installation complète de Windows Server 2008. Il faut donc choisir le type d'installation personnalisée, option avancée. Alors هادي الا بغيت installer ال Windows اللي انايا عندي في السي دي، كندير personnalisée option avancée وكندوز. وهذه بالنسبة لل mise à niveau. Alors ال mise à niveau كنعرفوا انه ال upgrade. Alors من ال Windows Vista ل Windows 7، من ال Windows 7 ل Windows 8. Alors ديما نعطيو مثال بال Office 2003 ل 2010، من 2010 ل 2013، حنا طالعين. Alors هنايا mise à niveau عاوتاني من 2008 ل 2016 وحنا طالعين. يعني كتعطي ال upgrade، يعني كتطلع ال niveau ديال داك la version. حنا كنديرو personnalisée، يعني كندوز installation عاديه. Après هنايا كيعطيني le disque. Donc كما كتلاحظوا انا خدامين بال virtuel. Alors كما كتلاحظوا des images من ال virtuel، انا disque 10 giga. Alors غير pour l'installation, pour le test. Alors بالنسبة en réalité راه ال disque كيكون 1 téra ولا كيكونوا plusieurs disques هنايا. Alors vous avez la possibilité de manipuler les partitions en cliquant sur option de lecteur avancée. Une fois la partition sélectionnée, cliquez sur suivant. Alors يمكن لك هنايا كيقول لك انك عندك la possibilité انك تدير la partitionnement. Alors عندك هاد ال disque dur تقسمو لل C وال D وال E كما كنعرفوا. Alors كتكليكي على options de lecteur avancées وكتعطي la taille اللي انت باغي ت partitionner وكدير suivant، وكيوليو عندك deux partitions هنايا، وكتسيليكسيوني ال partition اللي انت باغي ت installer فيها le système d'exploitation ديالك. Alors هنايا سيليكسيونا، ما درناش partitionnement، سيليكسيونا هادي ودرنا suivant pour l'installation. Alors هنا كتبدا l'installation. L'installation de Windows Server 2008 est en cours. Veuillez patienter le temps que Windows Server 2008 accomplisse les différentes étapes nécessaires. Alors, هنا كتلاحظوا في l'image انه copier des fichiers, la compression des fichiers, l'installation de fonctionnement, etc. داك les étapes كاملين. Une fois les étapes complétées, Windows Server 2008 va redémarrer la machine serveur. يعني ملي كيكملوا هاد les étapes كتروديمارا la machine. ها هما ال fin de l'installation وكتروديمارا la machine. كتبقى لنا l'étape المواليه، وهي dans cette étape elle doit définir un mot de passe bien complexe d'administrateur pour le Windows Server 2008 et retaper le mot de passe dans ce case. Alors هنايا كيطلب منك انك تدخل واحد le mot de passe d'administrateur وال serveur ديالك كذلك، ان باش حتى واحد ما ياكسيدي لك ال serveur. انت comme administrateur خصك انت بوحدك اللي تعرف داك ال mot de passe وانت اللي كتجيري داك la machine serveur. Alors كتدخل واحد ال mot de passe وكتغوطابي هنايا عاوتاني، كتعاودو وكدير OK هنايا على هاد ال flèche باش كي enregistrer داك ال mot de passe. وهاد ال mot de passe خصو يكون شويه compliqué، يعني يكون compliqué، يعني يكون شويه معقد، يكون فيه des chiffres، des lettres، arobase، et cetera، يكون صعيب انه يعرفوا شي حد. Et enfin, Windows Server 2008 finalise le paramètre de la machine et va préparer votre bureau. Alors كيدير la préparation de bureau باش يعطيك l'affichage du bureau. Et l'installation de Windows Server 2008 est terminée. Et voilà, هذا هو البيرو ديالنا و l'installation ça marche bien. Alors هادو هما les phases principaux ديال l'installation de Windows Server 2008. كيبقى لي ان شاء الله انني نحط لكم le vidéo ديال l'installation اللي هو déjà مصوب ديال l'installation في un logiciel de virtualisation اللي هو ال VirtualBox. ان شاء الله غنحطو هو هاد la vidéo باش تشوفوا la partie théorique ديال هاد l'installation، les phases، و la partie pratique ديالو sur virtualisation avec le logiciel VirtualBox. ما نطولش عليكم بزاف، بارطاجيو مع خوتكم هاد les vidéos باش يستافد الجميع، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.